Viewers, aji moikhan etu Naga laga rare nuts, etu laga local bhasha te pa ase. To moikhan etu lobo, aru etu loi kena kina shok kurina kina khabo, etu laga tarika sikabo. Aru etia first te etu pa lobole moikhan ghas te uthibo dei. Apni khan sabo pare, dikhi ase na? Ekta duita olai kena, tate para moikhan sob olai lobo dei. Ekta duita toh yate shuru hoi kena ase. Aru kunba toh giri kena bi shuru hoise. Etia toh pura paki ase, etu para gira bi girise. Apni khan sabo pare, upor te bi bishi ase. Dhup bishi mara para olop kiba toh ase. Etu apni khan dikhibo pare na. Tate para moikhan gira lobo dei. Pa guti toh etu khan ase ro. Apni khan sabo pare, bishi ghas opor te uthi na ase ami. Etu para bhal para miniature khichi toh olop diktar ase dei, etu para eman clear sapha khichi bole bi napare, hoile bi apni khan sabo pare. Etu toh pura pakise, etia toh paki kena sukise. To etu etia loa sosta bi na sosta ase. Aru etu bi bishi bhal ase dei, lobole bi. Aru niche te sabo pare apni khan. Ende ase. Aru side side te bi bishi ase. Sabo pare pura ase, etu toh sob paki na ase dei, moikhan aji kiman lobo paribo sabo dei. Sabo pare, dikhi ase na? Etu kina singi ase. Apni khan ke dekhabo moi olop. Etu na thakise koile enaka uthabi aru olop turn kuribi. Bishi dan ase dei etu singi bole. Ghas toh bishi ucha ase, dikhi na? Enaka singi lobo dei. Aru enaka singi lobo dei. Ghas para toh olop turn enaka kuribi. Etu pasat toh ulai lobi. Bhal para ulai jaise na. Bishi asan ase dei. Loi thakibi. Moikhan sob girai loise. Etu kina khulibo. Etu ekbar sabo dei. Etia moikhan ena thakise koile ro, tao ekbar ena maribi. Etu pura enaka khuli jabo. Etu tu ene letera dikha ase. Sukha hoi jabo ase dei. Etu ekdam bhal ase. Bhitor laga tu sabi ro. Ekdam asan para ulai ase na. Etu guti tu etu ase. Main tai laga moikhan khabole laga nuts tu dei. Ena khulibo pare. Aru next bi apni khan sabo paribo. Enaka maribi. Enaka maribi. Kacha time te tu enaka lobo naparibo dei. Etia paki na suki jabo, ekdam asan para loi ase. Sabi tu eman sundur na. Tu moikhan etia loi kena, banai kena, kenaka shok kuribo, etu tak moikhan sai kena jabo. Video tu apni khan continue sai thakibi. Etu toh moikhan sob ulai loise, etu sabo pare. Dikhi na? Etu toh pura etia toh first te sukabo dei. Aru moikhan etu dhup te enaka sukabo. Ek din nishina sukaise koile pura etu suki jaise koile moikhan etu laga chamra toh phelai dibo, phelai kena bhitor laga etu tai laga real nuts, tai etu tu moikhan pani te shok kuribole ase. Etia olop olop suki na shuru hoi ase, to etu pura bhal para suki bole dibo dei. Sabo pare. Etia tu pura suki jaise, moikhan dhup te rakhi rakhi na. To etu kina khulibo koile to cover to enaka ekdam masalibi de. Hindi te koile to masal dega na. Enaka kuribi. Etu pasot te apni khan sabo pare. Sapha hoi kena ulai ase na etu. Etu moi khan sob jama kuri lobo. Sok nukura age te. Etu pura ulai loi kena, chamra ulai loi kena. Yate etu pura ulai loi kena ase, chamra toh moikhan sob philai dise. Yate pura pani te sok kuribo dei. Etu pasot te kinaka ulabo aro video te continue sai thakibi. Apni khan sob jani lobo. Etia toh moikhan pura sapha para ulai loise etu guti toh. Etia toh pani te phikabo de. Pani te phikabo na taike ekdum bhal para sok hobole dibo de. Enaka kurina 2-3 rati ene rakhibo. Aro kina hobo sabo de, check kuribo de, etu osor te de. Acha, etu 3 rati pasor te ase dei. Ekbar olabi sabo. Apni khan sabo pare na. Phula bi phulise etia toh. Aro etia toh moikhan etu toh piece piece kurina kati kena aro rakhibo dei. Tai laga tita khotom noha tak toh pani te phikai thakibo aro pani toh change kuri thakibo moikhan dei. Etia toh moikhan aro etu sok kura pasot te toh enaka piece kuribo dei. Enaka kuri lobo. Dikhi ase na? Norom norom para hoi ase, aram para hoi ase. Enaka loi lobo dei. Etu ya. Aro moikhan toh etu toh kati kena khotom hoise. Sabo pare iman bhal para piece piece hoi jaise. Toh etu aro pani te phikabo dei. Etu toh tita toh khotom hoa nai. Etia tak tel toh hoa nai. Toh pani te aro ekbar phikabo dei moikhan dei. Etia toh pura tai laga tita toh jai kena khotom hoise dei. Etia toh pura khabole ready ase. Apni khan sabo pare, moikhan loi kena. Wah, ekdum etia toh bhal ase dei. Sabo pare na. Toh, etia toh bhat logote aro nohoile tai ekla bi khabo pare. Ekdum taste aro ekdum tel ase dei. Thank you.